Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла ауааԥсыра азеиԥш уаажәларратә шәҟәқәеи анхаразы азин шәҟәи рыҭара азҵаатәқәа ирызкны. Абри азы адырра ҟалҵеит Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә ҟәша аиҳабы Едуард Манаргиа аилацәажәараҿы ишазгәеиҭаз ала, ҳаамҭазы ауааԥсыра ирыҭоуп зынӡа 89 345 паспорт. Иара убас имазеиуп 10 350 тәылауаҩ шәҟәы. Аус рыдулара иаҿуп 10 220. Рауль Ҳаџьымба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә усбарҭа анапы ианиҵеит зтәылауаҩ шәҟәқәа мазеиу, аха агара иахымыццакуа. Иара убас атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы ашәҟәқәа алазымҵаз рсиа ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа ирырҭарц, анаҩс уи апроцесс аҟны аҭыԥантәи ахадарақәа ацхыраара ҟарҵарц. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә усбарҭа аҿынтә ишьақәырӷәӷәо аинформациа ианаамҭоу аус адуларазы ацентртә алхратә комиссиа ашҟа инеирц шахәҭоу, ҳҿаԥхьа ишьҭоу аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа инарымаданы. Аилацәажәараҿы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба иазгәеиҭеит иара напхгара ззиуа аусбарҭа шазыхиоу азеиԥш уааԥсыратә шәҟәқәа рыԥсахра аус. Иаҭахны иҟалозар, ауааԥсыра апаспорттә маҵзурақәа рышҟа анеира рылымшозар, апаспорттә усбарҭа аусзуҩцәа урҭ ахьынхо аҭыԥ иаҭаар шрылшо. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа ҟаҵарала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри араионқәа рхадацәеи ауааԥсыра ртәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра аус арццакразы аинформациатә усура дырҿыцуеит. Ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа мчыбжьык иалагӡаны ари азҵаара аганахьала имҩаԥыргаз аусурақәа реихшьаала ҟарҵароуп. Уаанӡа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба инеиҵыху аилатәара мҩаԥигеит Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара азҵаатәқәа ирызкны. Аилацәажәара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба. Абри атәы анацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит. Аилацәажәара аартуа Гари Аршба иазгәеиҭеит азеиԥш тәылауаҩ шәҟәқәа 2016 шықәсазы ишьақәырӷәӷәаз адокумент ҿыц рыҭара аус ахыркәшарахь ишнеиуа. Атәыла ауааԥсыра зегьы документ ҿыцла еиқәыршәазароуп, апаспорт маҵзурақәа излауала русура дырццакыроуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылан апаспорт маҵзурақәа русура азҵаарақәа хазы игоу ахырхарҭақәа рыла ахәҭакахьала Аԥсны мрагыларатәи араионқәа руааԥсыра документла реиқәыршәара азҵаара. Аилацәажәара аихшьаалақәа рыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭакԥхықәра зду амаҵзурақәа анапынҵақәа риҭеит ари аус дырӷәӷәаразы. Аӡын, ишдыру еиԥш, агрипп чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Агрипп, мамзаргьы егьырҭ аҿкытә чымазарақәа рыхьыр ауеит адуцәа реиԥш ахәыҷқәагьы. Ареспубликатә хәышәтәырҭа ҳақьым атерапевт Анжела Арчелиа лажәақәа рыла, алабораториаҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рыла свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара рыдырбалеит хҩык ауааԥсыра. Урҭ рыбжьара иҟаӡам ахәыҷқәа. Иҟаҵатәузеи ас еиԥш ачымазара ҿкқәа рҽацәыхьчаразы? Абри атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ахьшәашәарақәа шааҟалалак, агриппи егьырҭ ачымазара ҿкқәеи зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр еиҳахоит. Ахәда ахьаа, ашора ахалара, аимҳәа, абарҭқәа зегьы агрипп чымазара аҷыдарақәа роуп. Агрипп еиҳарак изыхьуа зиммунитет уашәшәыроу ауаа роуп. Ари аҿкы чымазара заа ахәышәтәра уаналамга иулаҽуеит, анаҩс ахәышәтәра иаҳа иуадаҩхоит. Убри аҟнытә раԥхьаӡа агрипп асимптомқәа анцәырҵ, урҭ зхәаҽуа ахәшәқәа ауаҩы идикылароуп, аха еиҳа еиӷьуп заа иахәҭоу апрофилактикатә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара. Уажәы хәыҷык иаҳа ирацәахеит ачымазцәа, ОРВИ зыхьыз, аха уи есышықәса убас иҟоуп. ОРВИ апрофилактика амаска ныҟәгатәуп, насгьы ауаа рацәахьоу шәымнеироуп, шәҽанышәкылароуп, уи хәарҭа амазар, избанзар ачымазара даара ирацәахеит. Ачымазара змоу аҳақьым иахь дааироуп. Ааигәа свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара Қырҭтәыла иахьцәырҵыз азы Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура Егры аӡиас ала Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы аиҭанеиааира ааннакылеит, ҳтәылахь ари ачымазара бааԥс миасырц. Аха убас шакәугьы, хҩык ҳтәыла ауааԥсыра ари аҿкы чымазара рыдырбалеит. Урҭ уажәы ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны ргәабзиара шьақәдыргылоит. Ари ашықәсан ҳара иҳамоуп аҳәҳәа грипп ҳәа захьӡу ачымазара, лабораториала ишьақәыргылоу адиагноз змоу ачымазцәа, урҭ даара иӷәӷәан инааргаз, аха уажәшьҭа нахыс рыԥсҭазаара уашәшәыра иҭагылаӡам. Ҳакәшаҟны хҩык роуп иҟоу макьана лабораториала ишьақәҳаргылаз адиагноз. Егьырҭгьы ҵабыргыла, даара абри аҳәа грипп асахьа змоу ачымазарагьы рымоуп, аха урҭ макьана анализқәа ҟаҳамҵаӡац. Ачымазцәа ӷәӷәақәа иахьатәи ала иҳамаӡам, избанзар агәабзиарахьчара аминистрра ахәшәқәа ҳарҭеит, ианаҳҳәа асабша ахәшәқәа ааргеит, ачымазаҩцәагьы даара ирзеиӷьхеит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит, заа алаҵа ҟазҵахьоу ауааԥсыра агрипп чымазара рыхьыргьы, уи иаҳа имарианы ирхыргоит ҳәа. Свиной грипп ҳәа изышьҭоу аҿкы чымазара бааԥсы аҽацәыхьчаразы аспециалистцәа иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит авакцина аҟаҵара. Апрививка Гриппол ҳәа егьа шықәса аан иҟарҵаз иара иалан убри аҳәа грипп аанызкыло авакцина алан. Урҭ авакцинациа ҟазҵаз, урҭ иаҳа иуашәшәыраӡам, аха ачымазцәа, уи адагьы ачымазара змоу, згәы ачымазара змоу, зрыԥҳа ачымазара змоу авакцинациа ҟарҵазаргьы ирхыргар ҟалоит уи ачымазара, аха иаҳа ирласны иалҵуеит. Убри аҟынтә авакцинациа уи раԥхьаӡа игылоу профилактикоуп. Еиуеиԥшым ачымазара аҿкқәа еиҳаракгьы рыхьыр ауеит ахәыҷқәа. Ачымазара анцәырҵлак, иаразнак аҳақьым идҵаалатәуп, избанзар ахәыҷы ианиаамҭоу ахәышәтәра анимоу ачымазара ихгара уадаҩхар алшоит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа иаднакылаз ачымазцәа рхыԥхьаӡара акырӡа иҳаракын. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Игорь Џьапуа иажәақәа рыла, араҟа узыцәшәаша акгьы ыҟаӡам, ахәыҷқәа иаҳбахьоу авирустә грипп ауп ирыхьуа. Аимҳәа аганахьалоума, нас авирусная инфекциа ҳәа изышьҭоу убырҭ ачымазцәа хәыҷык ирацәоуп уажәтәи аамҭазы, аха епидемиа уҳәартә еиԥш иҟаӡам аҭагылазаашьа. Нас исырҭынчыр сҭахуп ҳахәаԥшцәа, H1N1 ҳәа изышьҭоу, нас асвиной грипп ҳәа изышьҭоу уҩыза макьана иҳаднамгалаӡац, алабораториа аганахьала подтверждение змоу уҩыза анализла иҳамаӡам ачымазцәа. Егьыс нас 5-10 процент ҵыԥх иаҵкыс сынтәа хәыҷык ачымазцәа рхыԥхьаӡара еиҳауп. Сынтәа Аҟәа ақалақь Ахадара агәабзиарахьчара аусбарҭа иаанахәеит агрипп чымазарақәа А, Б ҳәа изышьҭоу алызкаауа атестқәа 200. Хара имгакәа урҭ ҳтәыла амедицинатә усҳәарҭақәа ирызшахоит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, арҭ атестқәа цхыраагӡа духоит авирус чымазара аилкааразы. Атестқәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу инамаданы, урҭ рхы иадырхәоит еиҳа ачымазара злаҽны иҟоу ауааԥсыра рҟны. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева аҳақьымцәа ирзеиҭалҳәеит атестқәа рхы ишархәатәу. Этой палочкой нужно взять, и вот картиночку я вам буду показывать, и тщательно пройтись по носовым ходам пациента. Так, чтобы хорошо, ну, как даже клеточки с носика взять. Затем открыть вот этот флакончик. Поместить эту палочку во флакончик, вот как вот здесь нарисовано, и хорошо-хорошо ею там поболтать. По стенкам флакона, то есть чтобы максимальное количество материала смылось вот с этого тампона вот в эту жидкость. Выдавить прямо его об стеночки, ну, вот с внутренней стороны, закрутить флакончик и еще несколько раз вот так хорошо потрясти. Потом вскрываем вот этот пакетик и вносим четыре капли вот этого раствора, после чего ждем около 5 минут. Если появилась одна зеленая полоска, это контроль, и больше не появляется, вот мы ждем 5 минут, мы ждем 10 минут, и кроме зеленой ничего не появляется, значит, у нас не грипп. Все, что угодно, кроме гриппа. Если появляется, кроме зеленой, красная полосочка, то это грипп типа А. Если красная не появляется, а появляется синяя полосочка, то грипп типа Б. Аҳҭнықалақь аԥҭекақәа ҳахьрыдҵаалаз иҳарҳәеит, иахьазы еиҳарак ауааԥсыра иаархәо авирус чымазара иаҿагылоу ахәшәқәа шракәу. Иазгәаҭатәуп ачымазара аҿкқәа еиҳарак ианцәырҵуа 10 мзазы шакәу. Убри аҟнытә аҳақьымцәа зегьы еицҿакны излазгәарҭо ала, уи аҽацәыхьчаразы заа авакцина ҟаҵатәуп. Убри инаҷыданы хара имгакәа ҳтәылаҟны ицәырҵыр алшоит абҷы чымазара. Избанзар, иҟоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ари ачымазара аҿиара ахьаиуз. Иаҳҳәап, Украина, Урыстәыла. Араҟа уи аҽацәыхьчаразы ианаамҭоу алаҵа ҟаҵатәуп. Алиа Қаҭрыԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы ду, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер ихьӡ анаунагӡатәреи ирҿиаратә ҭынха аиқәырхареи рзы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аҩбатәи аилатәара. Уаҟа иахәаԥшын акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аиубилеи иазкны ауснагӡатәқәа реиҿкааразы ишьақәнаргылаз аплан. Ажәалагалақәа рыхцәажәараан аиҳабыра рхантәаҩы анапынҵа риҭеит аплан аҟны иарбоу ауснагӡатәқәа рсметатә шәҟәқәа аус рыдуларазы. Аԥсны аҳәынҭқарратә мазара ахатәразы аилак аколлегиа аилатәараҿы ихыршьаалеит 2018 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Иазгәарҭеит иҳаҩсыз ашықәсаз русураҿы ирылшаз, ирылымшаз. Ажәабжь аҵеиҵоит Даур Инаԥшьба. Аколлегиа аилатәара аартуа аҳәынҭқарратә мазара ахатәразы аилак аиҳабы Вахтанг Ԥиԥиа иазгәеиҭеит, 2018 шықәсазтәи русура хар амам ҳәа ахә шишьо. Раԥхьаӡа акәны иҟаҳҵеит иҿыцу аметодологиа аҳәынҭқар имал амҩаԥгара азыҳәан. Иахәҭақәоу аусқәа иҵегь имҩаԥгатәқәоу рацәоуп, азакәанқәа ахьыԥсахтәқәоу рацәоуп, аминистрцәа реилазаара иаднакыларан иҟақәоу азҵаарақәагь ыҟоуп. Абарҭқәа зегьы абри ашықәс ҳазҭалаз азыҳәаны иӡбатәны иҳамоуп. Аилак амазара анапхгараҭара аҟәша аиҳабы Наур Гемо иҳәеит, русура арманшәаларазы ашәҟәқәа еиқәыршәаны аиҳабыра реилазаара ашҟа ишдәықәырҵоз. Иааизакны иуҳәозар, 2018-тәи ашықәс иналагӡаны ҳаҟәша аганахьала иаднакылеит 63 шәҟәы. Урҭ рҟынтәи аус адуланы иахәҭаз аилазаарақәа, аминистрцәа реилазаарахь аума, иара аус азаҳалахь аума, ишьҭны иазырхианы 53 шәҟәы аус адаҳулеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳаҟәша аԥхьа игылоу азҵаарақәа ихадароу ҳәа иԥхьаӡо рахь иаҵанакуеит ҳаԥсшьарҭа ҩнқәеи асасааирҭақәеи рҟынтәи ақьыраԥса иааизакны ҳҳәынҭқарра абиуџьет ахьы ишахәҭоу еиԥш иазгәаҭаны, хархәара азуны, иҭҵааны иаланагаларц азыҳәан аусмҩаԥгатәқәа. 2018 шықәсазтәи аилак аусура иабзоураны аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалеит 21 миллион мааҭ аԥара. Иааизакны 2018 шықәса рзыҳәаны ҳаҟәша амчала иаланагалаз иарбаны апланс иҳаманы 23 миллион мааҭ рҟынӡа. Урҭ рҟынтә иаланагалеит 21 миллион. Аха зегь бзиоуп ҳазҳәом, иҳамоуп проблема зцу анаплакқәа, иара убас асасааирҭақәа ирықәқәоу ақьыраԥса ирзымшьақәазгьы ыҟоуп. Урҭ рҟынтә иааизакны иуҳәозар, уи ахә иахьа 10 миллионк инеиҳаны иартәоит. Иара убасгьы ҳаҟәша амчала иазырхианы аминистрцәа реилазаарахьы аус адуланы инаҳашьҭит 12 напынҵақәа. Урҭ рҟынтә ирыдыркылақәахьаз иахьа сызлацәажәо иҟоуп бжьба. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аилак ахаҭарнакцәа изныкымкәа агәаҭарақәа мҩаԥыргахьан ауааԥсыра қьырала иргаз амазара аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Иҳәан дара реиҳараҩык ақьыраԥса шырымшәо, аԥсшьарҭа аҩны Ԥсоу алаҳамҵозар. Убри азы абжьаҟазаратә усӡбарҭаҟны ирыхәаԥшырц инашьҭын анаплакқәа хәба рсиа. Дара аҳәынҭқарра иаларгаларц рыхәҭоуп ирықәу ауал 13 миллион мааҭ аԥара. Аколлегиа аилатәараҿы аҳасабырбақәа ҟарҵеит аилак аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Иара убасгьы иалацәажәеит сынтәа инарыгӡараны иҟоу аусурақәа рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҳҭнықалақь амҩадуқәа рҿы аплан инақәыршәан, аҵлақәа реилыхра иаҿуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭеи ариаҵәаратә нхамҩеи. Иҟалалоит ауааԥсыра ари аҩыза аинформациа анроулак агәҭынчымра анрызцәырнаго. Убри инамадан ҳкорреспондентцәа иҭырҵаауан ари аус анагӡараз иарбан мҩақәоу изныстәу. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭеи ариаҵәаратә нхамҩеи рнапы алакоуп ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа иҟоу апаркқәеи амҩадуқәа рҿы иқәны изызҳауа аҵиаақәеи аҵлақәеи рхылаԥшра. Урҭ ақалақь ахаҿра иақәшәо ауааԥсыреи атранспорти рныҟәара ԥырхага анамҭоу аҟаҵаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҟоуп аҵлақәа есышықәса аилыхра зыхәҭоу, мамзаргьы хәышықәса рахь знык иҵырффатәу аҵиаахкқәагьы. Сынтәа ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа Лакоба имҩадуи Арӡынба имҩадуи рыҟны еиҭаҳау акамфорт ҵлақәа реилыхра азқәатәуп. Мызқәак раԥхьа Лакоба имҩаду азганк аҵлақәа еилырххьан, уажәазы ицоит аусурақәа иаанхаз амҩаду аҿы изызҳауа аҵлақәа рхырффара. Арҭ аҵлақәа рымахәқәа афымцалашара мҩанызго ацәаҳәақәа ирԥырхаган. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ашҟа арҭ аҵлақәа реилыхразы азин рырҭарц. Аекологиа специалистцәа аҵлақәа ҭырҵааит, 70 рҟынӡа аҵлақәа рхырффара рҭахуп. Арҭ аҵлақәа реилыхра ашьҭахь ҩаԥхьа рҽеиныргалоит, даҽа формак аархәоит, рызҳашьагьы маншәалахоит, иҳәеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка. Аҵлақәа еилыхтәлоуп, избанзар идуқәхеит, нас рдацқәа арахь хыхь иаарго иҟалеит, убри азыҳәан аҵлақәа есымша аус рыдулатәуп. Азин раҳҭеит убри аҩыза аус мҩаԥгара азыҳәан. Убри аусурақәа мҩаԥгара иаҿуп, аҵлақәа амҩаду Лакоба ихьӡ зху амҩаду аҿоуп иахьымҩаԥырго. Уи иалгар, нас еиҭахгьы ҳзааиуазар акәхап, еиҭахгьы ҳахәаԥшуеит ақалақь аҩныҵҟа иахьыҟаҵатәу, иахәҭоу аҵла, иара ашьапы бзиазар, агәы бзиазар, иара хар змам ҵлак акәзар, аԥҟара азин раҳҭаӡом, иара аилыхрада. Иҟоуп Аԥсны аекологиа аԥсабарахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакахьы ауааԥсыра ашәҟәқәа анаарышьҭуа, аԥырхага ҟазҵо аҵлақәа рыԥҟаразы. Аха ҳара аҵлақәа ҭымҵаакәа аӡәгьы аԥҟара азин иаҳҭаӡом, иҳәеит Мурман Соломка. Уажәааигәа Аҟәа араион Ачадара ақыҭа амҩаду аҿы игылоу аевкалипт ҵлақәа ҵдырффеит, иазгәаҭатәуп араҟа урҭ реилыхразы аусурақәа ианрылага ауааԥсыра рыҩныҵҟа ацәажәарақәа шырацәахаз. Аекологиа аԥсабарахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакахь аҭел иасуа иалагеит, аҵлақәа ԥызҟо азин рызҭада ҳәа. Арҭ аҵлақәа рыԥҟара аӡәгьы игәы иҭаӡамызт, рыцқьара акәын планс ирымаз ҳәа азгәеиҭеит Мурман Соломка. Гәымсҭа ақыҭа ахьынтәи аҳәара ҟарҵеит, ҩ-ҵлак евкалипт иаҳԥырхагоуп ҳәа хык иқәаҳҵарц. Ҳаекологцәа цан игәарҭеит, аԥҟара азин раҳамҭаӡеит. Убарҭ аҵлақәагьы азин раҳҭеит, рыцқьара, иара иԥшӡаны ишахәҭоу убыс иҟарҵарц. Аҵла ԥҟаӡам, аус адулан иааныжьуп аҵлақәа, уи хатә гәаԥхарыла аӡәы днеины аҵла изыԥҟом. Избанзар, иаразнак азакәан даднакылоит, иусӡам убри, азин имаӡамкәан аҵла алакьысра. Иахьабалак Аԥсынра уҩыза азакәан аус ауеит, ишьақәгылоуп, убри ҳахылаԥшуеит. Аҵлақәа ианаамҭоу реилыхра ихымԥадатәи усуп, урҭ рымахәҭақәа ианаамҭоу еилыхымзар, рдацқәа адгьыл хыхь иқәло иалагоит. Убасҟан ауп ашьаҟауаа рымҩа иқәу акаҭрангьы ԥхасҭахо ианалаго. Иҳәатәуп иара убас Гагра ақалақь аҿы ҵлақәак рыԥҟара азԥхьагәаҭаны ишыҟоу, избан акәзар, урҭ ахьажәыз иахҟьаны ихынааит. Амҩаду инаҳалар ауеит, уи азы ашәарҭара ыҟоуп. Мурман Соломка иажәақәа рыла, арҭ аҵлақәа рыԥҟара ақалақь ахаҿра рацәак ианыԥшӡом, избанзар, урҭ рыҵаҟа рхала аҵла ҿарақәа рызҳара иаҿуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәафымца амчадырра ҟанаҵоит аџьарныҳәа 30 рзы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара инамадан, асааҭ 11 инаркны 16-нӡа афымца еихшарҭа Қәачара аусура шаанкылахо азы. Ари аамҭа иалагӡан фымца лашарада иаанхоит ақыҭақәа Қәачара, Џьгьарда, Кәтол, Ӷәӷәада. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 6-11, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.